asong atum ke ahoi along pohora keton pidun chot pu J I Kathar kaningje aphuthak ahoi arat ningduk chepaklang. Kanghu athengpi keponbom ahut ingnam raikom saikhi atum kenepdunlong. Dillai along heroin drugs keneplong. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sangpi Marvelous Rongpharpi. Non arju-ik tha birta angton pen. West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi jasemet am-i along Karbi Anglong Autonomous Council tax gate chomang atum nangkepri-dak ajok ahoi along masapso suluk sodak amongve kejap asonsi dokoklo. Bangso ahut KSA asong atum pen sitame penang an ahoi kacharvo aphuthak kacharaikomdunji aphan pura hondun klungsi lang charidunlo. KSA asong atum kehondun klung aphuthak All Party Hills Leaders Conference ahin pen karbokpon abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum kapinkhat ateng pen pohora kedodun mate keton kelangdun pusi APHLC amaiphu J I Kathar pen arbokponlo. Bangso karbokpon aphuthak am-i arat atum pen kedamtang Jangmi niphai 28 arni pherangke amei ingniponsi APHLC amaiphu J I Kathar aphan lamklar pipon. Bangso pherangke amei kephapon ahut KSA asong atum ahoi alam ke kedo isek kacherap chetodun apot kachoro pajirpon. Aphrangsi nelitum pini dak kedo arat atum media athengno kaningje kangtung lapuson henlo. Inglongpho KSA atum aphan nelitum dak arat atum pen choro kachoro pajir ingtunglo. Athema alanglitum thangnat ave pusitame Jengkha pen punon, Hamren pen punon seme latum bang alam monit tongsekot pen, alam monit nangkachingtong dak border along lason aghotona dolo pen alangtum vangphit, kevangphit thek apot alangtum aphan chorolo. Alangtum aphan nelitum am-i ba border kedo area atum pen alangtum aphan kachoro pajir ingtunglo. APHLC maiphu amethang ke alam ke kedo adim along vangvesi kaprek nangkemathadun aphuthak ahoi arat atum J I Kathar aphan ningduk chepaklangpon. KSA atum aphan komatne Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum le tangka nangkepidun kali. Seta alanglitum ladak jo nerkep ni nerkep an chepaduk pen ahoi along nangkachesong la-an aphi sitame APHLC amaiphu J I Kathar abangke kaprek nangkemathadun abangke nelitum ningduklo pusi ahoi arat atum pherangke amei along ningjepon. Lapen ke isi abangke nelitum ningduklo, ningduk alam abangke tumi hejong itum asar J I Kathar akaprek si nangkemathadun, methang ke dak vangvesi akaprek si nangkipudun apotsi labangke nelitum ningduklo. Dak KSA atum aphan nane CEM, EM atum tangka poisa pi pen nangtum kevang kali, dak rat atum, rong atum, mane kesang, mane kehan, mane ke poisa si kep ingkoi pen kachirung pensi alangtum jo nerkep ni nerkep an ladak kachesong along alangtum nangkedo. Lasi lapuson pensi KSA atum abangke jo nerkep ni nerkep abangke dolo. Bonseme itum asar J I Kathar abang kaprek nangkemathadun, kaprek nangkipudun abangke latum aningduklo. Itum aningduklo. Lapen ke Meghalaya pen kevang administrative atum kevang, lapen kaprek kaprek atum kevang pusitame alangtum lamsam, lamthu lamdok pensi chingki chingvai dunlo, chethandun pame dunlo. Lapusonlo. Lasi laso angbong pen ke kaprek itum aphan lapuson kipu abangke chokleji, lapen lapuson KSA atum aphan karbok abangke nelitum border area pen sitame itum asar J I Kathar aphan itum pinremlo. Langhemphi pen Birsing Tisso, Karbi Anglong Live. Northern Range keparlo Dolamara angkang patumi Jangmi niphai 28 aningve porphai 9 apor malom ihum four wheeler truck number avepin pen bengkre sirkep athengpi keponbom ahut ingnam raikom saikhi atum kenepdun. Karbi Anglong kelirseng alongri thengpi ingnam kaparu aphai kebatpik ajok longri longpat kekreng arve kejang kejum lason akesung ilitum chetong nanglo. Karbi Anglong arlo aron re pen thengpi kerok kejor kanghu aphai kebatpik ajoksi lapuson akesung kephonang. Tangte mo aphi ave atum kopi plangji? Thengpi kerok kejor kanghu atum aphan kekhangji lapen monit jontu kangjar avo atum anta kereng mesen pen kedolongji aphan ingnam raikom atum dode sangse ajo phirlo keton kelang asai klemlo. Lapuson apor ahut otlangno mate thengpi kanghu atum thengpi Golaghat district anat keponbom ahut thekdunlongsi nepdun cheklo. Lapen ajo amat Northern Range Office along vandetlo. Ingnam raikom atum pen thengpi kenepji lapen lahai asai langno kapangtonji aphan un-an bor-iponji pusi lamthe chepaklangpon. Itum kevang arni mane non ke sodak pensi humri bompo lapen laso ahormu itum khanglap un-e tik abang itum sangse lang non mat ke. Laso ahormu abang dak pen avedet nangpo pusi itum matha non ke. Athe, methang athengpi si kavedetlo pusi methang ahavar along athengpi si bang along keparlap pulote lake mo aphi future aphan ke hinu dak asonsi itum chetheklongbomlo lapen inglong nampi namdur mukha ta non ke rulaplo. Mo itum kevangji lang non generation aphi atum aphan abang ke akesung dokrongpo. Athe non hadharon isi ahem achokim tame aphan non ke Karbi Anglong methang akhi dokok pen bisa meno ke bahera pensi non thengpi chovan nanglo te therak meme lang. Lasi lahai abang ke pavedetji aphan itum bor-ibomlo. Lapen non abang ke netum non masang selang amut ke pavedetpo pusi mathalo non itum laso alam abang ke. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live. Pini Jangmi niphai 29 adap porphai 10 apor malom Dillai Police Station keparlo check gate along kiri tarlip asai kedengpon un ahut ihum abike along pen heroin drugs kenepponlong. Pini Jangmi niphai 29 arni adap porphai 10 apor malom Dimapur pen kevangbom ihum abike registration number AS02 AJ 8278 along pen heroin drugs sabun a-case along kethappon homni inut abangphu Nur Ahmed along pen kelongpon. Lapen kachingnang longchek abangphu ahem lake Nagaon Dhing asor. Dillai Police asaikhi pen nangkapachini ke kachingnang lok abangphu Dimapur alongsi drugs kachonamdam lapen Diphu along kachojordamji aphan pusi pachinipon. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Pini Jangmi niphai 29 arni Dhansiri constituency APHLC amaiphu Mohan Singh Tokbi methang ahem along pherangke amei ingniponsi non malom soluk sodak atomon kejap mate Karbi Anglong pen Meghalaya doi ahoi alam ke along Karbi Anglong kejapon kethe keding atum pini arni anta kangsamdunri ke give and take policy along kachekroidun angtheklo pusi ningje. Dhansiri constituency APHLC amaiphu Mohan Singh Tokbi pen lamthe kaningjepon ke Karbi Anglong pen Meghalaya doi ahoi ke kedamtang 1951 aningkan Survey of India ateng pen adui ahoi ingchai pamesi pillar haihai tame biponlo. Lapen natural boundary tame do. Lasi labangso adim ke thang suluk sodak atomon kejapji athai amatsi avelo. Sitame non apor adui ahoi along lapuson atomon langno nangkejap long ke komatne inut banghini abangphu atum Meghalaya asor aphan aning kachurung lapen tangka poisa kepi pensi lapuson suluk sodak adim pu kapinchong pen longle kacherai longdetji aphansi kabor-i pusi ningje. Actually ke, suluk sodak abang ke avedet nangji. Athe pima ladak ke 1951 laso ateng pulote lake, Survey of India abang demarcation kori tang. Ladak, permanently, pillar do, border pillar do, lapen natural boundary do. Ladak border ke thang dispute ave. Lake aphrang pen ta dispute ave. Lake non dispute kedoji pu abang ke lake, baseless la abang ke. Lasi arsi kisuman atum, chethan ke. Mane jitu amonit kevang atum ladak amonit kalidet. Bahira amonit tangse pusi. Laso ateng pulote komatne, kechurung ba tangka poisa pi pensi laso situation, problem ta create korilo. Lapen lapuson adui ahoi suluk sodak atomon kejap along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, MLA Rupsing Teron atum kangsamdunri lapen adim aklong along kahumri damde rek ke amethang arpu kacheklem thekthe ajoklo. Lapen jongsi amethang arpu cheklem thekthe le pute arpu pen suntuk non pusi ningje. Netum thekdam longlo, non kedamtang la-an arni dinglo Karbi Anglong pen Meghalaya dak suluk sodak, lason atomon nangjap tanglo. Sita dak, BJP asorkar jitu Karbi Anglong Autonomous Council kecharipon, Tuliram Ronghang ta ontan lemdelang pusi pu border along ta. Lapen ke hadak Abhijit Kro, lake hadak local a-MAC lo, lata nonputa cheklang damde, nonta damde pusi pu border area. Lapen ke MP Horen Sing Bey ta lason thaklo. Lasi kopi pon ma lason abang ke. Lasi Ebeng ke inut ke MLA ta lo, Rupsing Teron ta non puta border laso chihumri em delang. Lasi jongsi nangtum jongsi kethekthe border control un-e pulote labang ke chirian de no. News report, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time abirta abang ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.